بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. بسم الإله وبه بدينا، ولو عبدنا غيره شقينا. يا حبذا ربا وحب دينا، وحبذا محمد هادينا. لولاه ما كنا ولا بقينا. إنا دعوناك استجب آمينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأوفياء المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. آمنا بالله. صدق الله العلي العظيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن الحكيم. Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hulawana zi aya ntukufu zinu, asirambia ntrongo zilio amba kwamba ambiazo Banu Israil. Asirijidza amri za hakasitowa. Ambiazo wantru wakaaminishio sha lawa hahe nde Banu Israil. Aja asirambia wasi leo umma wa shiislamu, ramwamini Muhammad ibn Abdillah, ramini Qur'an, amba namfahamu. Kabla yanyu, pvaka umma, ndo umma wa ya Mayahudi. Watsaha wamini mtrume, nde mtrume Musa. Warongoa amba wamwamini. Mwezi Mungu hawamurisha ntrongo amba ilazimu wasifanye. Be za hidjiri ndo kamba kawasifanya inamna watsaha nazo wasifanye. Mwiso wawo uka mdzito. Kawadjipara ha wema. Basi wanyu Maislamu namfahamu. Namfahamu msije mwashenkedza zo zilio amba Mayahudi ndo wasifanya. Namjua amba mtrume wanyu waye borwa raha na mtrume Musa. Namjua amba ishiyo shanyu nde Qur'ani sho shitukufu zaidi zaidi raha ne Taureta. Wabitali, Wakati itsoko idje itrende ya hukamba, mufanya umshenkedza, zo zilo amba nde wasifanya, na hika pva ndzitro za wapara pvapvo pva bahati ikamba zitsomparani wo ndzitro tsena. Mauri Mwezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, iyo nde darsa tsarve yo. Basi hadja harambia amba wakati hawambia, وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. Hadja harambia amba baada pvapvo hawambia Banu Israil amba ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Mengoni mwa ntrongo zilo amba Mayahudi wakabalidziwa zo. Pvana wengi wa mamufasiri no warongoa amba wantru wakwambilwa khasatan pvanu tsena, nde ya mapadere, ya mazekhi wa Mayahudi, ya mafundi wa Mayahudi. Walelwa makwamba ndo wapara ibahati wasoma, ta wakana ilimu, wakodjua zo zilio amba nde zilio harumwa ye Taureta. Zipviri pvanu tsimwambia namba, mtru fundi, mtru imamu, mtru dhwamana wa dini, harumwa mujtamaa utsoko wontsi, yaani uwo mtru muhimu. Basi Mayahudi mengoni mwa ntrongo zilio amba kwamba nde za wapara, ndo ukamba mapadere wao, madhwamana wao wa dini, mara ha maslaha yao, mara ha huria, amba wana sheo shitswalawa, au ha manufaa wakoyapara, wakola mbiyo waitafsiri dini inamna wapvendza, waisomesa wantru inamna wapvendza. Basi zako hidjira amba waende, amba wakotsanganyisa baina ya haki na batil. Hautsaha myelewe zaidi zaidi, yaani wakodjuwa ika amba watsanganyise baina ya halal na haramu, amba wapare haramu wesifu halal, wapare halal wesifu haramu. Basi Mwezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala nde hadja harambiwa amba namfahamu. Yaani yo pia sambilwa, nde pvapvo khasatan ya mafundi, khasatan madhwamana ha dini. Murhalo mamufasirin warongoa. ولا تلبسوا الحق بالباطل. Wala msidje mwapindisa i haki na batil. Yaani msidje mwatsanganyisa haki na batil. Haki harumwa sharia nde ilio amba kwamba Mwezi Mngu hayisiya. Batil nde ilio amba kwamba ridjuwa amba uyo tsi nde ya lazimu, na i haki nde ya lazimu. Pvanu mwanadamu wehukamba hadiwa, iyo nyangu. Na mtru atsaha uhade, wehuparashisa ahuhade. Iyo nyangu, yaani siku utsushinda upare mtru na uhodari alio nao, au ha nguvu alio nao, au ha ustaarabu alio nao, au ha ufasaha alio nao. Adjo pare mlongo wa mwiri, morde mlongo unu. Ba wo mlongo wa mwiri. Adja tsaha hweledza amba mlongo uwo, wo tsi mlongo wa mwiri, be uwo mlongo wa shuma. Asendo fanya ntrini? Atsodjwenda arenge range ilio amba ghaliban yo pvwaha milongo ya shuma. Adjo pvahe mlongo uwo wakati wa hambia amba usoni. Mlongo uwo wa mwiri, na pvale mlongo ule wa shuma, na pvale mlongo ule wa mwiri. Ye nde imana hukamba mtru upindisa ntrini? Haki na batil. Ama tsu hurema na nkalizi, woporona, okona amba daima ni milongo pia shuma o mwiri, wo upvwaha range morde uwo, mlongo wa mwiri wo upvwaha range ya mrututu wawo, wewe irange ndjeu ndjeu ya fedha, iyo daima ni wo shuma nde shipvwaha wo mlongo. Hala tso shinda hade wantru. Mkinishiha, wantru tso hadiha, ha irange tu. Yo nde imana amba ta shetwani. Ne wedja hizainiye mwanadamu, yaani wedja upara ntrongo mbovu ahustawidziyayo. Tauyono ndzuzuru. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katarongoa amba dje, ولا تلبسوا الحق بالباطل. Wala msipindrise haki na batil. Yaani msidje mwapara ntrongo ilo amba kwamba iyo haki Mwenyezi Mungu ayisi amba ina haki mwadja mwaipindrisia na batil. Be lo kosa mengoni mwa makosa malubwavu, lo dhambi mengoni mwa madhambi malubwavu. Katwadja rongoa ntrongo amba karibu na uyo iyo, warongoa amba, وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Yaani, wala msidje mwadzamisa na ihaki. Hudzamisa haki, ndo uyoyo hupindrisa haki na batil, djapvo kana pva farku. Hudzamisa haki ndo hukamba udjuwe, haukusudia. Amba inde haki, be tsisambiye wanadamu nswambiya ndezi ntrambo. Yaani pvani, tsizirongoa ntsozeledza mwana shiteku. Pvani mwana shoni, fundi, imam. Atsodjuwa akhtalifiane na fundi mnyawe. Ha ntrongo ya hukamba, yin halal au haram, yin najisi au tahara. Be, na hikawa ika kusudia amba pvani ntsanipoteze wantru, ba afanya jitihada ambiye wanadamu nde haki hali yahe ya mwaswilia. Introngo zinu muzikia amba madhhab, harumwa sho Uislamu. Maimamu wao wontsi pia, wo kula mntru afanya jitihadi, ambiye wantru ndeza haki. Ulawa ne ilimu yahe, na huriya Mungu yahe, na ujuzi wahe, asomo i Qur'an, asomo i Sunna, asomo ta djamba kasasa na anadamu, apara jarada ya ijtihad. Adja arongoa zo aelewa. Be hukaya hamba arongoa halo aelewa pvatsodjuwa pvaparwa ne ntrongo amba pva mntru wangina mwana shoni aparadja udaraja ya ijtihadi, arongoa yangina amba tsi nde yahe. Be ikhtilafu yawo yele jitihadi ya hurengeledza be tsi jitihadi ya humbeni. Kawani ya hukamba pvala tsaha nde wantru, al-Imamu Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, radiyallahu anhu, ala sabili al-mithal. Na hika arongoa ntrongo, Ahmad ibn Hanbal arongoa yangina, au al-Imamu al-Malik arongoa, au Abu Hanifa, au Muhammad, au Jafar as-Sadiq, au watsoko wontsi. Kayisi kamba pvale arongoa ile para mkhalifu ule, awambiye wo wamwamini amba zangu zini tsimwambiyani zo naamini dju amba zini tsi nde zikwelu, be ntsi mhadani na za mnyawe nde zanu. La. Yo nde maana Uislamu warongoa amba mntru ajitahidi, فإن أصاب فله أجران وإن أخطأ فله أجر. Be mntru nare mwaovani, ولا تكتموا الحق, yawo nde wa mafundi. Wadjuwa ukwelu ne wazidzamisao. Be tsi mntru afanye jitihadi, atsodjuwa ikamba kaswibu. Idhan ili lazimu rielewe amba Mwezi Mungu asiremea ntrongo ilo amba Mayahudi wakoifanya, ne ndo uyo iyo amba wakodzamisa haki, wakoidjuwa amba ini haki no waidzamisa. Mauri ntrini? Mauri nde hukamba wakodjuwa amba Muhammad ibn Abdillah, salawatu Rabbi wa salamuhu alayhi wa alihi, wo mtrume, wasidjuwa na za alama zahe, wasomo, yo nde maana Mwezi Mungu arongoa amba dje, وأنتم تعلمون, amba ولا تكتموا الحق, musidzamise haki, وأنتم تعلمون, nanyi mdjuwa. Mauri halo amba waka wakodjuwa amba Muhammad mtrume, na wao wakodzamisa zikwelu. Wakodzamisa zikwelu. Basi kafadhalika, wasi maisilamu ne mntru ufahamu, Mwezi Mungu hudjaaliya meso, uveto upara daraja ukamba, pva wantru wahuvulishiyao. Pva wantru wahaminiwo. Warongoa hukamba zo zirongoa ukwelu, na hika pva ntrongo inafsi yaho yo ushindri. Kamba nafsi yaho yo ushindri. Be isu hudjaaliye nafsi yaho ushindri hata wapoteza wanyawo. Kaupotea. Na ikamba wo mwenyewe ndo wapotea. Be wo udjo hada wanyawo hata ikamba uvinge na wanyawe harumwa upotevu. Yo khatwari na lo dhambi lubwavu. Basi, ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Nanyi mudjuwa amba inde haki be. He, inde ndziya wandzo wasasa mba. Inu nerto djuwa ridunge mbapvi. Katso Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadja harambiya ntrongo ilo amba kwamba ambiyayo Mayahudi, mori hali wasiwadjo Maislamu rambilwa zo. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Miongoni mwa ntrongo zilio amba kwamba nyi matsi zaka kabla yatru, wasi Maislamu, wamurishiwazo wadjao ndo humwabudu Mungu. Na miongoni mwa ze ibada ilio amba kwamba nyi matsi zaka kabla yatru, pva nyi matsi wapvolwazo wadjao nde iswala na izaka. Humwabudu Mungu, nyangu ba kwatru Adam, ta hupvira mtrume Nuhu, ta hudja mtrume Musa, ta Isa, ta Muhammad, wanadamu piya Mwezi Mungu hawatsaha amba wamwabudu. Bikisi kama ibada wanadamu wakapvolwazo na Mungu zika nde uzo uzo. Yaani swala, wantru piya wambilwa swala. Na maana ya swala, harumwa ilugha sharabu asli yayo, dua. Be ibada ya swala ini kayisi kama swala ile leo wasi riswaliwa wasi Maislamu amba iyo andrisana Allahu Akbar, yisiya na taslim. Kayisi kama nde uyo Mayahudi wakanayo. Au nde Wanaswara wakanayo. Au nde ya mtrume Ibrahimu akanayo. Au nde ya mtrume Nuhu akanayo. La. Swala ile namna ilo amba nde rilio nayo leo ile nde yatru Maislamu. Na imaana ukamba aqimu swala, yisieleza zaidi zaidi. Mana Mwezi Mungu karongoa amba waswallu, be arongoa amba dje? Na mmidze iswala. Na mmidze iswala maana yo ndo kama na mwifanye ha masharti yayo. Na inamna ya lazimu. Yaani ntsomwambia, miongoni mwa ibada zilio amba kwamba zithubutu, amba nyi matsi zaka wakanazo ha huswali sujuda. Yaani parwa namba mtru humsujudia Mwezi Mungu, yo tawa waka kabla yatru, ba wako ifanya. Bi mathalan, rukuu ile ilio harumwa iswala yatru ile, kapvatsi pvahanu yenyesa amba wakanayo. Au ya masharti ya iswala yatru leo. Kapvatsi pvahanu yenyesa amba wakanayo. Yaani masharti ya hukamba wahenda usendo hadisi na Mwezi Mungu, usendo djikurubisha na waye. Mpaka uke twahara, na pvahanu uswaluo pvake twahara. Wende watawaze, uke na nguo ntrahafu, na pvahanu pvake pvarahafu, ile yatru wasi Maislamu. Be wantru waka kabla pvapvo, kapvatsi ntrongo ithubitisha amba iyo ika harumwa masharti ya swala zao. Yaani wasi leo usitwahamba, nyangu zinguo zaho uke twahara. Ta umwili waho, ilo ukiamba uke na udhu, isikamba wa harumwa janaba, yaani twahara ya nafsi tsena ike. Uke twahara pvahanu ilo amba kwamba ndo uswaliwo. Aqimu swala ya pvapvo. Yaani humidze swala ndo ukamba ntrongo zo zike. Idhan, tsipvendze tu nimwambie namba, Mayahudi waka wamurishiwa swala. Wanaswara wamurishiwa swala. Kabla ya pvapvo Mtrume Ibrahim na wao waka wamurishiwa swala. Be kayisi kamba iswala iyo waka wamurishiwa yo sawa sawa na yatru ini. Dua mtru humia Mungu yo swala. Na imitrume wengi mwayo swala wakana ndo iyo iyo ndo humia Mwezi Mungu. Idhan sujida iparwa na tsimwambiani. Pva alama zanyesa amba wao waka kabla yatru wako sujudu. Be ma rukuu kapvatsi alama. Iyo namwambiani hukamba kawakana masharti ya hukamba mpaka mtru ake twahara. Au mpaka utawaza, au mpaka wawe zo kazaka. Basi. Mwezi Mungu arongoa wa aqimu swala. Na mmidze iswala. Kayisi na wi wasi Maislamu na pvanu risiviana na husomana. Wamukama nimwambieni amba miongoni mwa zinaama ndrubwavu Mwezi Mungu amtamaniya zo mwanadamu, nde ibada ile irongolwao swala. Yaani ile fursa Mwezi Mungu ahupvayo, wawe shumbe. Bo hukamba uhadisi na waye. Wananyangu, nde wasi duniani hunu. Mara ngapvi, wasudjuwa ukamba rina mtru aliyo mfalume. Usipvitsa mezi na maha, usitamani umone, usitamani ukentsi na waye, usitamani uhadisi na waye, wala kusimpara. Wo mfalume wa dunia. Wesha mpara mfalume mlipvwavu. Ajo hambia amba tsamtsuhubulia mlongo. Lera yontsi, wakati wa pvintsu. Lishe dunia. Ujo niparo hadisi na wami. Itsoho ndo kamba mtru aelewe maana ye swala. Ujue faida ye swala. Uhindru usongo Allahu Akbar, ujue maana ya Allahu Akbar. Allahu Akbar, yaani Mwezi Mungu nde mlipvwavu. Maana apvapvo ntrini zabaki pia lerelo, ujo rongoa Allahu Akbar, pvapvo uzifungua uzilishi. Umlishi mshe waho, na umwana waho, hazi yaho, mali yaho, pia uzilishi. Allahu Akbar, Mwezi Mungu nde mlipvwavu. Ulishi dunia ufanya msafara wo wende winguni. Lazima uelewe maana ya swala. Leo, ile mkiamba, hwenda upare raka mbili za mtru asoma, mtru alim, zike bora raha raka 1000 za mtru kasoma. Ndepvo amba, alim ajuo ntrongo ifanyao, atsuyapara mavuna ziraka mbili zile zaidi, zaidi raha na ulelo, ama kwa mareka sijua. Mtru aliyo amba amosoma ifatiha sijua maana ya اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Katsofana na mtru itso kamba sisoma komba. Ahafadhwi asoma tu. Idhan swala, wananyangu, yo muhimu. Rabuzi, yo nde ibada iliyo amba kwamba mwanadamu amurishiwa yo djapvo kana yako kaba yende tamuwa nde. Tsumu, wambilwa amba ika mwada wa harumwa msafara utsojo ulishe. Zaka, mpaka ika amba una mali. Tsi nde djao. Neka kusina mali tsi nde hali. Hedja, إن استطعتم, na ika ushindri. Sabu mezi, na ika utsopara taibio upare na zinafasi za hwenda hedja. Ama iswala tsi nde halo. Swala, djeli wakola tsi ha baharini. Amba usiyela. Kusta harumwa ngawa wala jahazi, be wa majini. Usiyela. Lera swala ingia ne lazimu uswali. Djeli wako kaulilishu, amba wa mwade, kushinda huima amba usondo tawaza, madama ya akili yaho iliyo na wawe, ilazimu wambie wantru hama namdje muntawazise pvani nswali. Na ika wade uhusika amba te akili kaipvo pvapvo madza, kaidhu. Be na ika ya akili ya pvao sijua, amba wa hayati, usamina amba pva Mungu. Ujua amba pvani swala ingia, isikia amba pvalo usilinda wana waho na adjema zaho wadjo pvetsu nde shahula ule. Lera swala ingia lazimu wambie na muntawazise. Pvapvo kushinda huima. Idhan, baada pvapvo Mtrume hadja harambia amba, أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة. Ntrongo ya handa mtru atso hasibuliwa na isiku ya kiyama, nde swala. فإن صلحت صلح سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله. Mwezi Mungu apvendze swala ile yike nde msafara waho. معراج المؤمن. Nde yaho miraji. Kiasi ya ufinya waho. Ne kiasi ya ihukamba wawe shumbe. Mwezi Mungu ahupva fursa ya dhahabu. Wo hukamba uzunguhe zinguvu. Umtsaha usaidie nasa apvasa ndo tsodja risome aya, واستعينوا بالصبر والصلاة. Mwezi Mungu apvendza usaidie. Daima ni wamu wambia wanadamu amba yaani ile nde telefoni Mwezi Mungu aripvayo rihadisi na waye. Yaani maana pvapvo mtru kadji numéro ya umtelefoni ya Mwezi Mungu ntsomwambia inyangu leo. Numéro ya umtelefoni ya Mwezi Mungu 244 37. Tukakwejwa naye renge nyangu leo. 244 37. Na kaka hasi mndru akoijua haya. Tsimbayo nyangu leo. Yo numéro ntrini? Ido ya handra yo nde ziraka mbili za asubuhi. Ikati ya handra yo nde ziraka nne za dhuhuri, na ikati ya pvili nde ziraka nne za alasiri, trois yo nde ziraka ntraru za magharibi, na ikati ya pvili nde ziraka nne za lesha. Mtru itsoka amba kareke numéro ya ibanga, balahe. Basi Mwezi Mungu arongoa amba wa aqimu swala, baada pvao mwenje msangaliya, subhanallah. Namwangalie swala, Mwezi Mungu hala ipanga. Baada yo kamba pva marongozi, uhadiso na Mwezi Mungu, umnia, umtsaha. Be kuyangalie na namna yafanyishiha. Mwezi Mungu apvendze ikamba harumwa iswala yatsanganyise piya zintrongo zilo amba mwanadamu nde azijua, akofanyia zo mwanadamu ha humtukuza, na humustahi, na humwezi. Yaani wanyu wona leo, wanadamu wana namna ya huyeziana. Mamilitaire ahiona shefu wahe, amnyongole mhono, tsi nde djao. Zipviri amba pva wafalume waka duniani amba wamotso mwezi mpaka usujudu, ta leo. Baadhi ya wantru walio ana zine kade Chine au Japon au hoho, wamweziana. Ha, udjinyamise mpapvi. Vavo ndo wamwezi, vavo umustahi. Basi namwangalie, Mwezi Mungu ajatsanganyisa pia ntrongozo. Allahu Akbar, unyongoe mihono. Allahu Akbar, uruku hasibabu ya waye. Allahu Akbar, usujudu. Na wahijo usangalia na marongozi ya rongo, Allahu Akbar, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la. Marongozi ilo amba yasuhujalia ufungatiha na mtru mwendza nguvu wa kweli. Wananyangu duniani vani, wanadamu. Wopvendza ala ombio wachifungatse wandzani, na wafalume, na walio na iyezi, au matajiri. Kula mtru wopvendza ala mbio ake mwandzani na mfalume. Au mtru alio na yezi. Ala ombio ake mwandzani na mtru alio na mpesa. Sijua mana ntrini. Ili hautuma inamba, na hikaja apwarana na taabu, mfalume ule wa mwandzani wale atomsaidia. Au ana mali, na hikaja atipwarana siku kafa, mwandzani wangu atorendani. Nde mfalume wa kweli, nde mfalume wa dunia. Mwanadamu atsoka mfalume tali. Leo meso. Tajiri wa kweli nde Mwezi Mungu. Mfalume wa kweli nde Mungu. Idhani mtru achitsashia ukhairi, usilawe mbio amba usitsaha wandzani wa wafalume wa dunia. Au matajiri ya dunia. Na ojua amba zo pia ina mpaka. Tajiri wa kweli nde Mungu. Mfalume wa kweli nde Mungu. Lawa mbio. Uchifungatse mwandzani nde na waye. Na wao huchifungatsa mwandzani na Mungu, wa aqimu swala. Kapvatsi ntrongo utsofanyao. Umdjividze Mwezi Mungu. Ta Mwezi Mungu adjiviwa na wawe, akubali uke mwandzani wahe, moro wakati tsoko swali. Uswali iswala ha masharti yayo. Na ziningo namna ilo makwamba ndiyatswa. Yaani pvanu tsi sharti uswali nyingi, mathalan harumwa swala za sunna. Swali mwana shiteku, no mwana shiteku wo utekeleze inamna ya lazimu. Yaani leo mathalan, nasiri leo mwezi wa Ramadhan, wantru swala tarawihi, waipvendza tudo kamba irongolwa amba arende aswali. Bora uswali raka nane. Uzipve ziningo za inamna lazimu raha na uswali 20, ne ikamba usivutsa tu moro mwana nkuhala omrama. Mtrume swalawatu Rabbi wa salamuhu alayhi zama za porona mtru akoswali. Takata malzaja mpara mtrume amwambia amba, "ارجع فصل فإنك لم تصل." Wairongolwa harumwa za hadith amba, "المسيء صلاته." Mwenye ule enda aswali. Aja tsena mtrume amwambia, "Rejea endo aswali." Bera sa kwa swali. Arejea enda aswali na mtrume asimwangalia. Aja tsena. Mtrume amwambia, "Enda aswali," bera sa kwa swali. Katu amrejea mtrume, "Ya Rasulallah, hali nafanya nde hali yangu nijua. Nisomesa inamna lazimu niswali." Katu mtrume aja amweleza, "Maswala ini lazimu uifanye ha ziningo zayo. Soma namna ini. واركع حتى تطمئن Raki'an, wahenda ruku, ruku, kentsi hata uparo tumaini harumwa ruku. Wasjud hatta tatma'inna sajida. Ta wakati tsuka upara utulivu harumwa sujida, besi kimori. Nyunyi ila umra mahayi ya trongo ndo ukamba utimidze ahadi la. Basi wa hakadha maana ya aqimu swala ndo ya namidze swala. Mayahudi wakaambilwa. Tsojarijwe baanda vava mba kafanya zola za lazimu. Bezi Mwezi Mngu asirambia wasirisoma ye Qur'an, mana Mwezi Mngu akajua mba kula mtru Islamu atsoja soma ye Qur'an. Na haivo amvendzelea ukhairi, nde mana arambia za wantru wavire ile pare zighalati zao wasifanya, risije rasifanya. Basi wa aqimu swala, namidze swala, wananyangu swala ono mtru mtukufu. Na siku ya kiyama yahima iyo nde ntru ya handa mtru atso hasibulwa nayo. Ya iparuhana mba itimu, una bahati usamihiwa zabaki. Bena ika iswala uyo uyo ika yatimu, vavo ta zabaki ne inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Idhani mtru nafahamu. Na iritoshe tu, amba watsoka omoroni, watsodziswa amba, wa ma salakakum fi saqar. Trongo ntrini ya mdjaaliya mwatulwa harumwa omoro wa Saqar. Jawabu la handa la watsorongoa amba dje? Lam naku minal musallin. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Lam naku minal musallin, katraka dunia karaka miongoni mwa wantru wakoswali. Basi, Mwezi Mngu arongoa amba wa aqimu swala, namidze swala. Be, na miongoni mwa ntrongo zilio amba, wasile wa Maislamu rambilwa, be Mayahudi wakaambilwa zo kabla vavo, wa atu zakat, nde zaka. Zaka maana yo ntrini? Zaka ndo ukamba, Mwezi Mngu ahuva nama. Towa fuvu, na ulo ukashashi, yapvo kana shashi. Le imali yaho, usaidie wanyawo walio harumwa udzito. Zaka ya mali, madzarisi ijua. Leo na hika mwaha ushongo, khaswatan mali yaani ya biashara wa illa zitolwao zaka zengi. Usambilwa amba utowe 2,5%. Harumwa riali 100, usambilwa amba towa riali 2.5. Pvo wantru amba harumwa riali 100. Mwezi Mngu ahuvazo. Wasambilwa amba towa riali 2.5. Kahambia amba towa inusu. Kahambia amba towa irobo. Be riali 2.5, pvo wantru amba tasi riali 2 izo, owo kana udzito wa hukamba wazitowa. Khaswatan, pvo wantru wakaona mali nyengi, wahidja reme hisabu ya hadja para ma izaka ya, isimtsaha atowe milioni na milioni. Arongwa ma, wingwa mpesa untoka tsifanya kadha, tsifanya. Be pvala dalama nde ivolio na nyengi, nde mana ilio ma izaka yaho ya nyengi. Be ntrongo ntsani mwambieni wananyangu. Nazo miongoni mwa ntrongo zilio amba kwamba Mwezi Mngu namrehemu mdzadze wangu. Tsazidala. Yaani akanambia zo rasata tsaporo para pvahanu ama nsisoma pvahanu. Ndo ukamba izaka ya Mwezi Mngu ahutsaha nayi wa mwanadamu tsi nde harumwa emali tu wasirielewa, mana harumwa efikihi. Zaka yo lagulwa harumwa ntrini? Nde harumwa mali. Be wahidja, yaani yo, wenye tasawuf, wane tafsiri yo. Kula nama Mwezi Mngu ahuvayo, ilazimu witolee zaka. Yaani mathalan, wo mfano, hautsamnelewe. Tsujue kamba wawe fundi mlikole, osomesa mathématiques. Wa harumwa privé usomesa, usomesa sirikalini, usilivwa. Sirikali isuhulipva. Usomesa harumwa école privée, usilipvwa. Itsoka ndzuzuro hutowa zaka ya ilimu yaho. Hutowa zaka ya ilimu yaho ndende. Ndo ukamba somesa bure. Tsepvukana mwashiteku. Yaani pva usomesa, usomesa ulipvwa. Yo ikentsi. Tsi nde shahu. Be na ika utsoshinda, somesa bure mwa 2,% wa mali ule mtwe waje harumwa elimu. Wewe twabibu. Usilipvwa usifanya hazi yaho. Wadzaho wantru wasidja ihona hiwa parisa shikala. Basi udzitso ntsindo ulio kamba urongwa ma beva na mwana wakati. Niva wanadamu unono bure. Wa hakadha kula neema Mwezi Mungu atsovayo. Isikamba kula neema Mungu auvayo, wa mwito wa mpaka upare zilipvwa. Lawa mbio zilipvwa zo upare zilipvwa zilio amba kwamba za usaidia wanyawo. Ne izaka vavo risielewa amba dini ya Uislamu tsi dini ya djamba idjo ufunga tse wawe na Mwezi Mungu tu. Uislamu ulipvwa wao, ndo kamba yini dini ya mujtama. Kaja hambia amba utsohao na ipvandre wa hula wa mbio, uswali tu, yo baina yaho na Mwala usona leo, wanaswara, dini hao nde vavo. Waelewa amba dini nde baina yahe na Mwala. Wasi maislamu rambilwa amba la. Ta baina yaho na mmaho, baina yaho na baho, baina yaho na umwana waho, baina yaho na uwanadamu, baina yaho na ujirani, baina yaho na umaskini, baina yaho na kula mtru anshiwo na wawe, ta liyo mbali na wawe, iyo dini wakati itsoka ufanya ndjema uwasaidia, vavo urendeni, vavo ufanya dini, na iyo mdjivia Mwezi Mungu. Yaani dini ya Uislamu, dini ya ujamaa, dini ya usaidiana. Iyo nde mana ilo amba kwamba Uislamu wende ta urongowa. Amba djeli pvako ka mtru Islamu. Uku ungia. Apara shayi shahula ali akura. Ana na jirani. Alala na ndza. Wa huwa yaalamu bihi. Na wayadjuwa amba jirani wahe alala na ndza. Mtru uwo kasi mengoni mwa maislamu. ليس منا من بات شبعان وجاره جائع وهو يعلم به. Ili pvanu Uislamu warile ya rera tarapara. Na nyudjuwa jirani harumwa Uislamu. Tsi nde ule ilo amba lidago laho lifunga tihana waye tu. Omotso djuwe majirani yaho hasibu malago 40 umbele haho na malago 40 unyuma haho na malago 40 kumini na malago 40 potroni. Na kose ishi na harumwa gratte-ciel uhasibu na 40 hawani na 40 untsini. Umuji. Wasi khaswatan rilio harumwa hana miji mititi mititi masiwani hatru hunu. Omotso djuwe pvo sipara amba kula muji rontsi pia mantrini. Majirani. Majirani. Na ika kwadjuwa ngapvasi taabu. Na wahi, na ika una wana wa hukamba usaidie kiasi utsoshinda. Iyo nde mana mparo amba mawali ya Mungu waka namna iyo. Wakosaidia wanadamu walio harumwa emiji. Djapvo kana hasira mataka wasidjiluhana. Umoja mengoni mwa wadjuhu wa Mtrume Muhammad, salawatu Rabbi wa salamuhu alayhi wa ali, nde al-Imamu Sajjad, al-Imamu Zain al-Abidin. Wakati ana akiliha, hadja hakosewa. Wantru wadja wapara, bila shaka, wo wantru pia tsi ndo wangia, wantru wa ahali, wapara alama ilio harumwa mabega yahe. Yaani alama. Wantru waona ntrongo zile washanga. Pve ntrongo ntrini? Wantru wadzisa mwana wahe. Amba usidjuwa amba iyo ntrini? Arongoa amba iyo alama ya mtsungi bangwa kovinga mauku, ahende hitilia wantru madji malagoni. Yaani zama zapvira, tsi mauri leo amba madji yakodja harumwa ze robinet, na wantru wakokana mauri mabido harumwa emilongo. Wantru watia madji wahangulidza. Basi al-Imamu Zain al-Abidin, utsi mtru mtiti. U imam mengoni mwa maimamu walipvwa wa Uislamu. Wairongolwa rabuza ma as-Sajjad. Li kathrati sujudihi. Kiasi yahe iyo no usheo shahe no utukufu wahe. Akoelawa mauku. Tsena nde mauku mana kakotsaha djilwana. Hende hibua madji. Yaani hubua madji wakati wo pvapvo ika harumwa ntrini? zisima. Wendo wabuya madji uvinge, ahenda hitilia wantru harumwa. Ehe, wasi. Idhan falsafa ya zaka ndeyo. Wananyangu, dini ya usilamu tsi nde swala tu. Tsi nde hufunga tu. Miongoni mwa amali ndjema mtru asifanya, nde mtru ukamba usaidie wanyawo, urende zema wanyawe. Urongola mbari, Mtrume Ibrahim alayhi salam, Mwezi Mungu amwamrisha ende aunde al-Kaaba. Upvahani ya lazimu, na inamna ya lazimu, Mwezi Mungu nde amwambia. Enda alundu. Takata alona, laisa alona. Anyongoe mihono arongoa, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Amuhimidia Mwezi Mungu. Kataona amba Mwezi Mungu amwamrisha ntrongo, ashinde ifanya, ta itekeleza, yo tsi ntrongo shashi. Mana hundra al-Kaaba na wakati yo kaka ntrongo shashi. Vavo Maka kavaka mdji morde unu leo. Wakati ahimidia Mwezi Mungu mbele ya Jibril alayhi salam. Amwambia, "Mene ndo amdzise Ibrahim." Na wenda azidi hujua, be yo hursoma. Enda mdzise Ibrahim amba pvani mana ntrini ahimidia. Ajiviwa namna ile ta ahimidia. Jibril amshukia Mtrume Ibrahim aja amwambia. Ibrahimu amwambia amba Mwezi Mungu anamurisha ntrongo nashinda naitekeleza. Tsijiviwa tsihimidia. Mwezi Mungu amwambia Jibril amba mdzise Ibrahim yende ntrongo ya ujivia. هل أطعمت جائعا؟ Amba mdzise Ibrahim, hali ulisa shahula mtru akana ndza? هل كسوت عريانا؟ Hali upara mtru akwenda wadzuwa dzikasina nguo umba nguo pindri? هل أسقيت عطشانا؟ Hali upara mtru akana nyora umba madji yano? كل ما فعلته, ntrongo ifanya, لقد وضعت حجرا على حجر. Ntrongo ifanya ntsi nwendo urenge bwe ulentsi udju mwa bwe. Yo ndiya ujividza namna iyo. Subhanallah. Ili falsafa ya dini. Dini tsi nde swala tu wananyangu. Dini nde maisha, dinul muamala. Basi Mwezi Mungu amwambia, "Undru al-Kaaba, ufanya ntrini harumwa hundra al-Kaaba, urenge bwe uhentsi dju mwa bwe, urenge bwe uhentsi dju mwa bwe." Ntrongo ilo ambayo wahifanya, lazimu ujiviwe. Siku utso djipara amba upara mtru mwendza ndza umba shahula, jiviwa. Upara mtru aliyo na nyora, hata abiho na madji umsaidia para madji, jiviwa. Upara mtru enda uwadzuwa dzi umba nguo pindri, jiviwa. Na pvo Mwezi Mungu akorsoma de wasi. Yamba iyo nde idini. Iyo nde imana amba nyangu siku iyo. Wanyu ukia amba Mtrume Ibrahim nyangu siku iyo ajizi yamba kakula shahula weke. Nyangu siku iyo. Yana ipishwe shahula shisa, shirenge liyakola mwendze vavo, ta mpaka arenge mtru ko, ajo kentsi ale na wayi. Kakola tsena nyangu siku iyo weke. Nde mana ta Qur'an yarongoa mantrini, dhaifu Ibrahim. Daima nakotsaha mtru ajole na wayi, nyangu siku ambilwa urongozu. Idhan wananyangu, idini yatru ini na Mwezi Mungu atsoridjaaliya ridunge namna lazimu, lazimu ridjuwe amba dini tsi ndo ukamba uswali ufunge tu. Na ifalsafa ya izaka mkiwa amba Mwezi Mungu ikokoteza harumwa iQur'an aya nyingi. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Zaka, zaka. Zaka ya ntru iyo, ndo iyo iyo. Ntsona pvanu usilamu, kusaidia wanyawe tsi zaka tu. Yenu usilamu uja na madzina mengi ya hukamba usaidia wanyawe. Aja hambia mazaka. Yidi ya wajibu. Bena ika utowa izaka be una zangina. Aswamba ba pvashu shirongolwa fi sabilillah. Pvashu shirongolwa nafaka. Pvashu shirongolwa sadaka. Pvashu shirongolwa, ha? Maaruf. Madzina ya mbali na mbali na itswa hontrini. Ndo usaidiana. Utowa izaka yisa, be una tsena. Basi utsaha tsena ntrini. Pvashu shirongolwa bir. Maarufu. Fi sabilillah, fi sabilillah, vavo. Ntsinde kutsojua etwa fi sabilillah. Pi Piya madzina ya hukamba usaidie mnyawo. Idhan ye dini yatru wananyangu, dini ya husaidiana, dini ya hukamba, khaswatan wahidjuwa mdru ilo amba kwamba staabia, na pvao kaisina wiwa mhoto wa waswiya. Amba pvanu wantru wataabihao, pvawali wamba wodjivenua, ba wastaabiha waende ta wapara daraja ya humia, pvawali wamba kinyume. Amba wodjitsitsa, wastaabiha. Be he nafsi aliyo nayo. Wayo ka afif. Idhan mtru ula ambiwa wantru mauri wa mtru wadjuwa. Wale kawamia ne wataabihao. Mtru ula ambiwa awadjuwa wasaidia. Yaani Mwezi Mngu yedjipvua zaidi zaidi. Na duniani pvanu kapvatsi ntrongo imhafadhu mtru na maba. Mauri nde swadaka, mauri nde usaidia wantru. Basi usilinde amba hari mpaka wantru wadjo humie. Pvo utowe. Wedjo mdjema za hamba staabiha, khaswatan. Mana wahisaidia mdjema za hataabiha. Pvapvo utowa, iswadaka be ufanya na isilatu rahim. Wedjuwa mtru atsoko ntsamba ule maisha ni mwana ona ikiya sina maisha madzitru yani yaliyo leo pvanu. Mbele sheti sharti adjo humie. Basi Mwezi Mngu harongoa madje, وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Hadja harongoa amba واركعوا. Na mrukuu muke pvamoja مع الراكعين na warukuo. Ini dalili mengoni mwa zidalili zanyesao hukamba. Sheneni Mayahudi ndo wakwambilwa. Mengoni mwa zidalili zanyesao amba Mayahudi harumwa swala zao, swala wakanazo, ukamba Mwezi Mngu hawambia matini, أقيموا الصلاة. Pvwadja tiya tsena na iruku, aitowa harumwa iswala, harumwa swala zao labda iruku kayaka. Djapvo kana maulama wa maislamu wadja rongoa mana ruku, harumwa ikurani yontsi piya, umuradu wayo ibada. Yaani amba namuke mengoni mwa wantru wamwabudu Mungu. Be risidjuwa amba rukuu. Mtru ukamba mtru aende rukuu leo harumwa Uislamu, yo ntrongo ndzuzuru. Pvanu ntrongo ilo amba wantru kawaidji, au wantru washashi ndo waidjuwao. Sabu nyi udjuwa amba mtru udjo sujudu. Si piya ukamba wa harumwa swala. Onsi musu yani kheri ntrongo. Yani pvanu wotsodjo uswali umalize, umalize ufanya dua zaho. Utsodjo sujudu tu. Pvale wasujudu, pvale ufanye tasbih zaho, utowe zi dua. Yani ijuzu. Bali harumwa hadithi Mtrume harongoa amba أقرب ما يكون العبد بربه وهو ساجد. Kapvatsi wakati mwanadamu akao karibu na Mwalahi mauri ndo wakati ule asujudu. Idhan wakati uwo, wakati wa dua, utsodjo sujudu tu pvale utowe dua ummie Mwezi Mngu pvale wasujudu. As-Sajjad, al-Imamu Sajjad, welo makwama de na mtoli, yani mengoni mwa ntrongo zirongolwao. Akana mna iyo amba kusujudu. Amba pvwa wantru wakomona aimaliza uswali swala ya asubuhi, hafanya dua zahe, kudja sujudu ta lidjuwa liheya. Hautsaha maghfira. Na hutowa zidua zahe. Basi واركعوا مع الراكعين. Namke mengoni mwa wantru wa rukuu. Namke mengoni mwa wantru wamwabuduo Mungu. Be mori halo namwambiani. Ibada itsoko yo ntsamba ndo uyifanyao. Bora uyifanye shashi, ha mashartu yayo, na ziningo zayo, itsimu, rana ufanya nyengi, ne ikamba uvundzanga, vundzanga, vundzanga. Katu Mwezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hadja harambia, ntrongo ilo amba kwamba ambiayo Mayahudi. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Mayahudi mengoni mwa ntrongo zilo amba kwamba nde wazifanya za mtukiya Mwezi Mngu. Nde hukamba wadzamise utrume wa Mtrume Muhammad. Yani khaswatan mapadere. Wanu waka mafundi, mazekhi wakosoma i Taureta. Zidjaliya hukamba, wakoshindo upara Yahudi, aipara mtru, amdunga Muhammad. Aenda tamdzisa hukamba, wanyu nde mwasoma izio, msona jeje, idini ya Muhammad. Akomwambia amba zingaria vavua sika be yo nde ya kweli. Be weka kodunga. Za kwehidje. Kiasi wakojua ikweli, be ha maslaha na, mana wao, wakoona amba wahujodunga Mwarabu, amba waitsi Yahudi, vavo kiburi wangia tayi watowa. Vavo sheo shao shitswalawa. Basi mtru enda tapara mara ngina sirongoa na kula muhimu nde regezewa na huregezewa. Mtru enda taupara daraja yo kamba utrende ya fundi, utrende ya shekhi, wanyawo wasuhuvulishia. Fahamu. Mtru ula wambia warongoa zikweli, wala mtru kadzamisa kweli. Usende tapara ukamba, uja usifanya na twabia tsiani ili wamba Mayahudi wakanayo. Nele ukamba ndini, أتأمرون الناس بالبر. Basi mdjamba kweli, wo Mayahudi ndo wakwambilwa, be pvo Waislamu ne fahamu. Hali msamurisha wanadamu بالبر na zema, mswamurisha haki amba, na mdunge inde ikweli, inde halali. وتنسون أنفسكم, nanyu mdja mwahidala zinafsi zanyu. Kapvatsi aibu ya fundi, mauri wakati itsoka amba asirongoa ntrongo, amba waye zitrendwa zahe si khalifu zile azirongoa. Yo nde maana Usilamu urambiao amba yira wantru ha Mungu ha zitrendwa zaho kabla huka amba uwaire ha maulimi waho na marongozi yaho. Yo aibu ndrumbo pvika amba usambia nyo amba usino vinyu. Na pvalo ndo hando lino. Idhan wakati itsoko mwanadamu aende tapara wakati amba wawe mtru wa hushenkedzewa, mtru wa huvulishiwa, mtru wa hukamba udungwa. Fanya ijitihadi sikamba zo wamurisha wantru zangina na zaho ufanyao. Maimamu wa Maislamu wakwambia wanazioni wao daima namba, namwaire wanadamu harumwa Usilamu بأعمالكم قبل أقوالكم. Wananyangu, sabu mujua ntrongo tsiyo amba, huira wantru harumwa Usilamu na harumwa wongofu, kesi kamba iyo hazi ya mafundi tu. Huinda wawe mtru kwasoma. Uongowe wanadamu wajodunge idini ya Mungu ha zitrendwa, zaidi zaidi rana ufundi ulalio mkirini kula siku alaguao. Pva wantru wengi watsabadza Usilamu duniani, tsi ha ilimu, be ha muamala. Leo, Warabu wengi wa Yamani, waenda Indonésie na Malaisie, wanu waja tawa swilhatuhun, uka waka maulamau. Wengi mwawo waka wantru wa biashara. Afrika hunu Usilamu ungia wengi, kesi kamba wao ungi wamba mafundi ndo waja wa utsabadza, asli ya wantru watsabadza Usilamu wantru ndi? Wantru wa biashara, be waja na waminifu. Wantru wengi wakosilimu ha waminifu wa uona na wao. Idhan, leo wawe kwapara bahati wasoma, una bahati uire wantru harumwa Usilamu. Na Mtrume arambia amba, لئن يهد الله بك رجلا واحدا خير لك مما طلعت عليه الشمس. Yaani Mwezi Mngu hukamba aongowe mtru mmoja ha sababu ya wawe. Iyo bora haho dju, rana ukamba umiliki dunia wa mafiha. Na huongowa mtru mmoja iyo, tsi sharti kamba قال الله وقال رسول الله. Utsojua umongowe, ha zitrendwa. Ha zitrendwa. Zimtolea na hadisi ilo amba kwamba tsikia. Pva mwananya ntolea hadisi amba pva mtru mwandzani wahe amtolea hadisi ya mhijiria. Yaani mwananya uwo aka imamu wa mkirini. Amba we swalidza swafu, alishinda wana ndrevu wahe hale. Mtru asona mtru mutawa. Farantsa. Suku enda pashia bus. Pvala pashiyo, pvale msidjuwa amba leo bisi, ima mtru kama mtru ana mwa ticket, au wakati mtru ulipva zipesa. Alatowa zipesa, kakana ticket, alipvi zipesa, shofera amregezea zipesa, be wakati ako mregezea zipesa, angedza wana santimu. Yaani, shofera amwangedzea wana santimu pvale. Ula renge zipesa enda kentsi shirisha. Kataja kuhasibu amaizi amba pesa zile zangedzi ya mwanto. Akentsi pvale, nimregeze zo, nsimregeze, nizibinge. Yana sona ntrongo santimu tu be. Est-ce que nimrege pvale na mbe zo? Akentsi na nimbe nsimbe, nimbe nsimbe. Ta wakati ule aja amba shuka ina mbara shofera, shofera. Yo kamba pvale, yo ka udala, be pvale unangedzea. Shofera ola mwamba amba, ah, tsa dala. Kwa dala amba, basi mana ntrini unangedzea amba tsifa makusudi. Mana ntrini? Amwambia amba, pvo nahona pvapvo, tsudjuwa amba we Isilamu, na kotsano hangalia amba kweli wawe Isilamu, au tsi Isilamu. Subhanallah. Subhanallah. Yanafanya makusudi. Mashaallah. Akia mari Isilamu, we mwaminifu. Halamona madhwahari yahe yadjuwa amba waye Isilamu. Isilamu. Arongoa nsimdjerebu, nsimfanya mtihani, nimwangalie. Subhanallah. Basi ngalia djeli kaka aregeza wana santimu wao. Ula atsomlihidza, mwangalia dele. Be mkinishiha, atsolihidza to Usilamu. Mbere yale, wantru udunga tu. Na mkinishiha la Allah alam, tsojwe kama mtru wo. Imtsenge yasho silimu, hau uaminifu, au wona na mtru wo harumwa santimu. Ila nidjuwa amba wawe utsushinda uongoe wantru hamwa santimu. Hazitrendwa, ha uaminifu utsuwanyesao, ha utsimidza ahadi utsovo, ha urongoa kweli. Yaani mwadjo tsamfikiri amba idaawa ila Allah, nde mafundi, nde mamufti, nde mazekhi, la. Runtsi pia ramurushiwe daawa. Bali wawo tsodjuwa paro wakati ire wantru ha Mungu unadjihi rahana ufundi. Leo Komori hatru pvanu. Ramusome tarikhi, risipara wantru amba waongoa wantru wengi, wale wantru wengi, ne labda kawakasoma ilimu nyingi. Be hazitrendwa zawo na zi adabu zawo, wasomesa wantru wengi, wala tsi wantru wakasoma ilimu nyingi. Idhan Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipvana abalidzo mwanadamu, he, mtru kakamba, usamurisha wanadamu zangina na wawe, usifanya zangina. Basi Mwezi Mungu, أتأمرون الناس بالبر. He wanyu Mayahudi. Kweli mudja ta mudjipara pvamba mdja msamurisha wanadamu بالبر na zema na wema na twaa. وتنسون أنفسكم. Ne mudja msidala nafsi za usambiwa nyo amba swali na pvalo wode kuswali. وأنتم تتلون الكتاب. لا إله إلا الله. Pvantsu kama msurongoa tu, be na anywila makwama musoma na ishiyo mudjuwa mazore za Mwezi Mungu. Yo nde mana rongoa amba dhwamana ya mafundi ntrini. Ndrubwavu zaidi zaidi wa wapara iba hatwa soma rahana wao kapara soma. أفلا تعقلون. Basi kweli pvanu wanyawe. Kweli kamsurumia za akili mwaona amba pvapvo iyo tsi haki. Wanyu kamba mfanya ntrongo morde iyo. Idhan, naridjuwa amba wasi Maisilamu, Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yo aritsahao nayo. Rilawe mbio, ridjaanlie wauka wasilimu wangie harumwa Usilamu. Na iyo miongoni mwa ze amali ndrubwavu mwanadamu mtru asifanye. Dairi, rabuzi, urongolwa amba mwanadamu harumwa idunia he, ni lazimu alawe mbio ta kabla hufa asilimise djapvo kana mtru moja. Be na ika udjipara pvahanu mori hatru unamba wa usenshi na Maisilamu. Nano ntuma dzawa Maisilamu be. Basi lawa mbio na ika upara mwananyaho Isilamu, be ansiwo. Lawa mbio djapvo kana umoja umtowe harumwa maasi. Umona onayo, umdjuwa onayo. Au kasi harumwa utwaa, lawa mbio umtrie harumwa utwaa. Yaani, mathalan, uno mwandzani waho, na mdjirani waho, mdjemaza waho, mutru bo umono abalighi, yatrende ya mwanadamu atsimwala kaswali. La wambiyo ufanye za ufanya, umraye, umtafadhaliye, umfuwariye, umtamaniye. Pvo mdjaliya swali. Au mwono, ana twabiya si ifanya wunu mtru, lo pvata mashababi watiti wadungisha ulevi, vinyu, bange. Umono la wambiyo umfuwariye, umtsahe, neka utsopara kato mdjali hasira, neka usona basi hasira zaho zitsofai. Ha? Almuhimu ndo ukamba, wahiona mtru kasa harumwa twaa, la wambiyo umtriye, wahiona na mtru alo harumwa maasi, umtowe. Wahidjipara pvahanu amba pva wantru tsi maisilamu, fanye jitihadi, hata upare mtru tsi isilamu, djapvo kana umoja umtriye harumwa usilamu, yo nde imana amba, لئن يهد الله بك رجلا واحدا خير لك مما طلعت عليه الشمس. Mwezi Mngu hudjaanliya upve taufiki. Aongowe mtru umoja. Hasibabu ya wawe. Mana ntrini, wawe utsona pvale umoja. Nde pvale mtru umoja wa mongowa, pvale uongowa wengi. Yaani mathalan upara mtru aka mnaswara au yahudi mdjaanliya asilimu. Be pvale asilimu. Henda atsodja mdjaanliye mshe wahe asilimu. Na ikadja adza wana. Atsowaleya wana hahe namna hukamba wake maisilamu, na wana wake maisilamu. Wa kaburini haho, na wasangishwa thawabu za wale wasilimu, hasibabu ya mtru ule ilo kwamba ndo wamsilimisa. Mwezi Mngu atsoridjaanliya eka Mngu apvendze, rike mengoni mwa wantru ilo amba kwamba ndo wafanye jitihadi waongowe wanyawo. Wakati Mwezi Mngu adjarongowa, واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Hautsaha ripve haki aya ntukufu iyo. Na zidarsi zilio amba kwamba nde zilio harumwa aya ntukufu iyo. Tsuilisha hata siku ya meso, insha Allah, بإذن الله تعالى. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأوفياء المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا. رب اغفر لنا وفضل لنا وبارك لنا في ديننا مع أهل القدس والبركة. رب وفقنا ووفق لما تقتضي قولا وفعلا كرما، وارزقنا كل حلالا دائما، وأعنا يا مولانا نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أقسم لنا كل الشؤون، وأقمنا بالرضا عند العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسلنا النون، واغفر لنا كما استطاع. وصلاة الله تعشى المصطفى، من من الحق دعانا ووفى، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الله يا الله يا الله. الصلاة منك يا هو، لا إله إلا الله. الله، الله يا الله. صلاة منك يا هو، على النبي تغشاه، والصحب من والاه. الله حبيبه الخليل، صفيه الله يا الله، صلاة منك يا هو، على النبي تخشاه، وصحب من والاه. الله يا ربي يا رباه، يا فرد يا غوثاه. لا إله إلا الله. الله يا ربي يا رباه، يا فرد يا غوثاه. ارحم لي من هواه، يا سيدي أرضاه. الله، الله يا الله، صلاة منك يا هو، لا إله إلا الله. الله، الله يا الله، صلاة منك يا هو، على النبي تحشاه، وصحب من والاه. الله أنت النبي الأعظم، أنت الرسول الأكرم. لا إله إلا الله. أنت النبي الأعظم، أنت الرسول الأكرم، أنت الحبيب الأفحم، يا عاليا ذراه. يا الله، الله يا الله، صلاة منك يا هو، لا إله إلا الله يا الله، صلاة منك يا هو، على النبي تحشاه، وصحب من والاه. الله صلى عليه الله، صلى الله عليه وسلم، وصحب من والاه. لا إله إلا الله. صلى عليه الله وصحب من والاه. مقانت أواه يقول يا الله. الله، الله يا الله، صلاة منك يا هو، لا إله إلا الله. الله، الله يا الله، صلاة منك يا هو، على النبي تخشاه، وصحب من والاه. صلى الله عليه، صلى الله عليه، صلى الله عليه. صلى الله عليه، صلى الله عليه، صلى الله عليه. صلى الله عليه، صلى اللهم. الله سيدنا محمد ما الله صلى